puissant sirop maison, aide à mettre fin à la toux sèche, élimine les mucosités et augmente l'immunité. Laissez déjà le i dans les commentaires de quelle ville vous regardez cette vidéo. Vous savez, cette toux sèche persistante et elle ne vous laissera pas tranquille. Parce que je sais comment c'est. Alors aujourd'hui je vais vous apprendre un merveilleux sirop fait maison qui vous aidera à vous débarrasser de cette toux agaçante qui vous dérange tant. Pour cette recette il vous faudra d'un morceau de gingembre. Épluchez tout le gingembre et râpez-le avec la partie la plus fine de la râpe. Maintenant prenez le gingembre râpé, mettez-le dans un récipient. Puis ajoutez également une cuillère à soupe bien pleine de miel. Laissez déjà le i dans les commentaires de quelle ville vous regardez cette vidéo. Maintenant, ajoutons également une demi-cuillère à soupe de poudre de cannelle. La cannelle est idéale pour les maux de gorge, elle est donc très importante dans cette recette. Cette recette est merveilleuse pour se débarrasser de cette toux agaçante, surtout cette toux nocturne qui apparaît toujours quand on vient de se coucher. Je le fais toujours ici à la maison et ça marche très bien. Maintenant il suffit de bien mélanger notre recette et elle sera prête. Vous pouvez le consommer à tout moment de la journée, mais limitez-vous à une seule dose par jour. Il est recommandé de toujours le consommer avant de vous coucher à ce moment où cette toux gênante apparaît toujours, surtout si vous avez la grippe, car cette recette aide beaucoup avec les maux de gorge et l'excès de mucosité. Et si vous êtes arrivé ici et avez aimé cette recette, partagez-le avec tous vos amis et votre famille. De cette façon vous transmettez des informations aussi précieuses à de plus en plus de personnes. Je reste ici. Un gros câlin et jusqu'à la prochaine vidéo. Bye bye.